Дуьйцуш охьадогӀуш дара вай Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делера салам-маршалла цунна, массо а пайхамаршна а эхь, бехк, цуьнгахь долуш долу эхь дуьйцуш охьадогӀуш. Эхь долуш волу стегегахь хила деза хила долуш долу белхаш, цуьнгахь хила там боцуш хила долуш долу белхаш дуьйцуш охьадогӀуш дара вай. И эхь, бехк бусалба динехь лакхара меттиг болуш ду иза, бусалба стегехь а, бакъволуш волчу муъмин стегехь хила дезаш. Муъмин стегехь, муъмин зудчуьнгахь а хила дезаш гӀиллакх ду иза. ХӀунда аьлча оцу эхь, бехко а хьан хьогара гӀалат даларх а, хьох къа латадарх а, хьо цхьа ирчу хӀумане вожарх, я хьашт доцург дийцарх цо вухатухуш ву и лай. Ибн МасӀуда дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цо боху, цхьана дийнахь Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «استحيوا من الله حق الحياء». АллахӀ Делах эхь хеталаш хьакъ ма-дду, Делах эхь хеташ хилалаш боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьакъ ма-дду Делах эхь хетийла шуна. Асхьабаша боху тӀаккха: «ХӀай Делан Элча, алхьамдулиллахӀ, хастам бу-кх АллахӀана, и цхьаъ вина, и дукха везаш, цуьнан муьтӀахь долуш, цуьнан дика лайш ду шаьш. Цуьнан лай дика лайш хила гӀерташ, и цхьаъ вина, цуьнан лайшех тхо хиларна хастам бу, оцу АллахӀ Делах эхь хеташ ду тхо», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира тӀаккха: «Баккъалла и Делах эхь хетар, баккъалла цуьнан маьӀна хьадоккхуш, кхин чӀогӀа и маьӀна хьадиллира цо эхь хетар бохучух. АллахӀ Делах эхь хетар бохучун маьӀна кхин чӀогӀа хьадоьллуш, Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: الاستحياء من الله حق الحياء, хьакъ ма-дду АллахӀ Делах эхь хетар», ша хӀинца дийцина долуш долу, бусалба стаг хила деза Делаца йолуш юкъаметтигехь а, Делах хьакъ ма-дду эхь хеташ хила веза бохуш, ша хьахийна долуш долу и эхь, и муха ду хьуна аьлча: «أن تحفظ الرأس وما وعى». Ахьа хьайн корта а, и корта чохь долуш долу дегга а ахьа лардар ду хьуна. Оцу корто чулаьцнарг. Корто чулаьцнарг хӀун ду? БӀаьрг бу, хьарам долчуьнга ца хьежар. Лерг ду, хьарам долчуьнга ла ца дегӀар. Мотт бу, хьарам дерг ца дийцар. ТӀаккха билгалдолу хьуна цхьа дакъа, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تحفظ الرأس وما وعى». Ахьа хьайн корта а ларбар ду хьуна, оцу корто чулаьцнарг ахьа ларъяр ду хьуна. БӀаьрг, хьарам долчу хьежаро ма-аллара, хьарам долчу ладегӀар лерг, хьарам дерг дийцар мотт. Юха: «والبطن وما حوى», иштта ахьа хьайн гай а, цу гонах хьан ерг а ахьа ларъяр ду хьуна. Гай а хьарам долниг яарх, иштта цу гонах хьан йолуш хьайн бехке меттиг а хьарам долчух ларъяр ду хьуна. «ولتذكر الموت والبلاء», иштта валар ахь даимана дагахь латтар ду хьуна. «والبلاء» ахь даимана дагахь латтар ду хьуна. Цхьа де догӀур ду, хьо лийр ву, хьо веллачул тӀаьхьа дукха хан яьлла, аккха хьо вахка а велла дӀавер ву, массо а ма дӀадер долуш ду. «ومن أراد الآخرة», эхарт дезаш верг, ялсамани езаш верг, «ترك زينة الدنيا», дуьнен чохь шена оьшуш йолу барамел совдаьлла ма Ӏад юьтур ду цо. «من فعل ذلك», хӀара ша хӀинццехь бийцина болуш болу боху, и ларбеш верг мила валахь а, «فقد استحيا من الله حق الحياء». АллахӀ Делан хьакъ ма-дду Делах эхь хеташ верг и ву шуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар чӀогӀа вай тидам бан безаш дерг хӀун ду аьлча, корта, оцу корто чулаьцнарг, гай, оцу гайно гонах хьан лаьцнарг. Корто чулаьцна хила долуш долниг а уггар чӀогӀа, аккха, иза бӀаьрг хьарам долчуьнга хьежар. Хьарам долчуьнга хьежар, хьарам долу нехан Ӏовраташка, нехан зударийн Ӏовраташка ца хьежар, бӀаьрг ларбар хьарам долчух. Дала Къуръан чохь боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم», муъминашка дӀаала, «وقل للمؤمنات», иштта ийман дина болуш болу зударшка дӀаала, шайн бӀаьрса хьарам долчух ларде ала цаьрга бохуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала омра дина ду, хӀара бӀаьрг а хьарам долчух хьежар ларбе аьлла вайга. Делан омра ду иза. Цундела иштта мотт ларбар, мотт ларбар Къуръан чохь, суннат чохь а шортта хьадаьхкина, вай даимана хьехош ду, ма де гӀийбат, ма де мотт эладитанаш, ма дийца нехан хӀумаш, ма йийца нехан сахталаш, совцуш дац адам. ТӀаккха юха хьарам долчуьнга ладегӀар вайн хеш ду, тӀери, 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 тӀери нехь тхуна. Ша ерриге зурма а, цӀуза хила дӀадахана вай тхуна. Къуръан ладугӀуш стаг вац, зукре ладугӀуш стаг вац, хьехаме ладугӀуш стаг вац, боккха колонки чу кад а белина, я неӀарша даккхий мощный кечаш дехкина, шиъ-кхоъ усилитель йиллина, хьера ца ваьлча, гӀуллакх ца хуьлу тӀаккха. Цундела хӀара хӀумаш ахь лардеш ца хилча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо Делах эхь хеташ вац боху хьо. Делах эхь хетар дац хьоьгахь. Делаца эхь-бехк ца лаьцна ахь. Гой шуна, мел чӀогӀа ойла езаш хӀума ду вайниг. Ма чӀогӀа бохбан безаш ду вай догӀмаш тӀехь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша реза воцу массо а вон хӀуманах дӀадоккхийла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шен дикачу, цӀеначу лайшах дойла вай. فإذا رأيت إنسانا يقول ما يشاء. Нагахь санна стаг хьуна гахь, шена луъург дуьйцуш ву иза, ويفعل ما يشاء, шена луъург лелош ву иза, فاعلم, хьуна дӀахаийла, أنه لا حياء عنده ولا خير فيه. Цуьнгахь эхь-бехк дац хьуна, цуьнгахь цхьа а дика дац хьуна, нагахь санна и тоба а дина, оцу хӀуманах цӀанвелла цо шен хьал нийса ца дахь. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى. Массо а пайхамаршкара хийца а ца луш, цхьана хӀуманна тӀе хьадогӀуш, массара хьа а оьцуш, хьадеанарг хӀун ду хьуна аьлча, иза ду хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا لم تستح فاصنع ما شئت. Нагахь санна эхь-бехк хьоьгахь дацахь, хьайна луъург дойла аьлла. И бохург ду, нагахь санна олуш долчуьнгахь, лелош долчуьнгахь эхь-бехк хилийта хьайгахь. Эхь-бехк долуш хила, нагахь санна и эхь-бехк хьоьгахь дацахь, хьоьга цхьа а дика дац хьуна, цхьа а беркат дац хьоьга, хьайн ка даьлларг кхидӀа дойла ахьа. Цхьаболчара кхин маьӀна даьккхина, нагахь санна хьоьга эхь-бехк дацахь, хьо цхьана а хӀуманно, эхь долуш долчу хӀуманах цхьана а хӀумано хьо сацор вац хьуна боху маьӀна ду цуьнан аьлла. Муха хеташ, эхь-бехк хьоьга дацахь, эхь долуш долу хӀуманах хьо юхакхетар вац хьуна, эхь хетар ма дац. Наха юкъахь сигарка оза а эхь хетар дац. Нахана юкъахь мух-мухо лела а эхь хетар дац хьуна. Кхидерг да а эхь, наха делахь, и эр ду-кх соьга аьлла. Делахь наха хьуна муха хетар бу те, хӀуманах хаза дуй те, гӀиллакхе дуй те аьлла, цхьа а хӀума алар дийр дац ахь маца, хьоьгара эхь-бехк дӀадаьллачул тӀаьхьа. Цундела и эхь-бехк дӀа ма даьллинехь бехлуш ду адам. И эхь-бехк дӀа ма даьллинехь долуш ду адамашкара къинош. И эхь-бехк дӀа ма даьллинехь йолуш ю зуда оьхьаза. Цундела и эхь-бехк иза бусалба динехь чӀогӀа леррина а, жайнашкахь ийман тадар, ийман чӀагӀдар хьокъехь долуш долу жайнашкахь чӀогӀа шен меттиг болуш дуьйцуш гӀиллакх ду эхь-бехк, ай бусалба вежарий. Иштта эхь-бехк ца хиларх ду хьуна: أن يتهاون الإنسان بأكل الحرام, хьарам дерг даар. Хьарам бен яц цуьнан, хьарам далахь, нехан хьакъ далахь бен йоцуш, шен ка ма даьллинехь, и хьа а оьций, даа а ду цо, цунах шен гӀуллакх до цо. وسماع الحرام, хьарам долчуьнга ладегӀар, иза а юкъадогӀур ду хьуна. وأن يطلق لسانه يهري ويهرف بالحرام, иштта а шен мотт а цо дӀахецар ду хьуна. Шен ка даьлларг дӀадуьйцуш, шен дуьненан маслахьате мел дерг дӀадуьйцуш, ша хӀун дуьйцу ца хууш, барамел сов а ваьлла, нагахь санна и стагехь шена маслахьат далахь, и стаг шен барамел сов а ваьлла хьестош, догӀу хьалаваккхий, иштта ву хьо, вуьшта ву хьо, къаьхьа де ву хьо бохуш. Ткъа бусалба динехь мегаш ма дац юьхь-дуьхьал стаг хьесто. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхь-дуьхьал стаг ма хьестве. Шаьш хьаставахь тӀаьхьа диканиг ала цунна. Юьхь-дуьхьал ма хьестве. Нагахь санна хьуна юьхь-дуьхьал хьо хьестош нах балахь, лаьттара жагӀа хьа а эций, бетте жагӀанаш тоха царна, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда? Цара хьан ийман галдоккхур ма ду. Цара хьо галваккхур ву, тӀаккха ма гӀо хьо хьесто, доцу хьо хьесто, массара хьо хьесто, хьо хьестуш бу ша берриге, тӀаккха хьуна бакъала хьо воцург ву ма моьтту хьуна тӀаккха. ФирӀавн иштта галваьлла ву. Наха галваьккхина ву иза. И саннаш наха галбаьхна бу. Цуьнан гонахьа болчара хьестош, хьестош, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ца хьествайтина шуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь эрна къамел ца дайтина шуна. Цул веза мила вара? Кху лаьтта букъа тӀехь ваьлла а мила ву, кху дуьнен чу а мила ваьлла Пайхамарел веза, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма хьеставе. Юьхь-дуьхьал а ма хьеставе, тӀаьхьаш диканиг ала. Нагахь санна диканиг ала хьо лаьаш волу, диканиг ала тӀаьхьа. ТӀаьхьаш диканиг дийцар ца деза вай дукха болчарна, тӀаьхьаш-м ка даьлларг дора вай. ТӀаьхьаш-м ка даьлларг дӀадора вай. А юьхь-дуьхьал нагахь санна, стаг царнехь маслахьат ду-кх хьуна. Хьуна везаш ву иза кхана Ӏуьйранна, я цуьнгахь сом ду, ком ю, я куьйгалла ду, кхидерг ду. ТӀаккха хаза нехан санна доцург дуьйцуш, доцург дуьйцуш, я барамел сов волий, тӀаккха и стаг хьестош, тӀаккха иза бусалба стагехь догӀуш хӀума дац иза. ТӀехьоьжуш, ладоьгӀуш Ӏаш волу Делах эхь ца хетар ду иза. АллахӀ Делах эхь ца хетар ду иза. Иштта и шен мотт а боьхачу агӀор бекабар, гӀийбатций, мотт эладитанеций, ва кизбин, питуш боттарций, ва шахӀадати зур, харц тоьшаллаш дарций а, иштта бусалбачу нехан сийш дӀадаха гӀерташ, церан сий дайа гӀерташ, цу тӀехь а, оцу бусалбачу нахана тӀехь а бух боцуш хила долуш долу хабарш а дуьйцуш, царна лераций а, иза а, оцу стагегахь эхь-бехк ца хилар, цуьнга яхь-юьхь ца хилар билгало ю иза. أن يطلق الإنسان بصره إلى ما حرم الله. Дала шега хьажа хьарам динчуьнга шен бӀаьрг дӀахьийзаш бар. Иза а эхь бехк дацар ду. Эхь хеташ и валахьара, حق الحياء, АллахӀ Делан хьакъ ма ду, эхь хеташ и валахьара, оцу хьарам долчу хӀумане хьуьйжур ма вацара иза. Дела ма ву цунна тӀе а хӀоьттина. Дела ма ву и гуш вай. Цуьнан белшаш тӀехь шиъ малик ма дара. ХӀа, Дела даьлла гуш хилар хӀумма дац нахана со ца гичахьана. А даккха белшаш тӀехь долу ши малик. Соьга хӀинца бохуш ма дац и царна. ХӀинца бохуш хӀума далахьара ма, хьоьгара гӀалат ма далан, яхь хьуна кор жӀов тухуш яла хьожа ма вацара хьо. Я дахь бетах тӀара тухуш дала хьожа ма вацара хьо. Дала дӀатеттина и Ӏазап. Но цхьа де догӀур ду, АллахӀ Дала хьала а гӀаттийна, шена хьалха дӀа а хӀоттийна хьоьга жоп доьхуш. Оцу ден кхин хала хир ду. Оцу денахь кхин хала хир ду. Цундела хьарам долуш долчу хӀумане хьежар эхь бехк дацар ду хьуна иза. Иштта эхь бехк дацар ду хьуна, йоьдуш, йогӀуш хила йолуш йолу нехан зударшна а, бӀаьргаш къерзош, некъа йиссашка охьа а хиъна, бӀаьргаш къерзош, оцу зударшка хьежар эхь бехк дацар ду хьуна. Иштта эхь бехк дацарх ду хьуна, ша а, шен чохь а, массо а хьарам мел долуш хила йолуш йолу а, тӀаккха, хьагойтуш хила йолуш йолу хӀумаш, шен чохь а уьш гайтар, уьш чохь латтаяр, иза оцу юкъа догӀур ду хьуна. Иштта эхь бехк дацарх ду хьуна стага шен хӀусамнана, я шен йоӀарий, я шен куьйгаллехь, шен Ӏуьналлехь болуш болу шен йижарий, уьш хилийтарх, муха хилийтарх, خراجات ولاجات. Муха хетачунна? خراجات ولاجات хилла вай зударех дукхах болчарах. خراجات ولاجات милаш бу? Шайна луъучуьнга дӀа а боьлху, шайна луъучуьнга хьа а боху, божарий бай, баций цхьа а чот яц. Муха хетачунна? خراجات ولاجات бу. Ма бовлийта, мича-мичахьа ма яхийта. Яха езахь, хьай чу хаий, эхь хьай чу хаий йига. Ша дӀа ма яхийта. Эхь лелае хьайн хӀусамнана, эхь йига хьайн йоӀарий, эхь бига. Эхь доладе хьайн йижарий. ДӀагӀо, дӀагӀо, дӀагӀо йола. Миччахьа дӀа, миччахьа больнице, миччахьа дӀа зударий дӀа а хьежа. Лиш бу хьоьга хӀумма ца аьлчахьана, хьуна новкъарло ца йичхьана. Хьо и цхьаьна дӀа а хьажийна, хьайн цхьа паргӀат а ваьлла, цхьана хӀумане а хьоьжуш, хьан садаӀа воллу хьо. Атта хьан ревность мичахь ю тӀаккха? Хьан тегалла мичахь ю тӀаккха? Хьан майралла мичахь ю тӀаккха? Майра вац хьо цуьнан, хӀусамда вац хьо цуьнан, цуьнан тӀехӀоьттина вац хьо, цунах жоп дала дезаш вац хьо. И зударий дӀахьийжош Ӏаш цхьа нах бу вай. Иштта уьш арахула, шайна луъучухула, шайна луъучу гуламе, шайна луъучуьнга тойне, шайна луъучуьнга дӀалелаш хила болуш болу зударий, уьш خراجات ولاجات бу уьш, божарш юкъа буьйлуш, божаршах къаьхкаш бац уьш. Иза ша вайн элчано бийцина тӀаьхьа хьахор ду вай иза, صلى الله عليه وسلم. أن يرضى الرجل لزوجته ولبناته أن يخرجن متبرجات. Иштта арабовлуш хила болуш и خراجات ولاجات уьш ма бац хьуна, кеч ца луш арабевр болуш. Хьуна буьйсанна, хьуна кеч ца луччула чӀогӀа кечъелла, ша арайолчу хенахь кечъелла арайолуш ю иза. ТӀаккха хӀинца и кхийса хьагалдаьлларг тӀекхета тӀаккха. Иза ду хьуна, оцу къонахчо шен зуда, я шен йоӀарий а, я шен куьйгаллехь, шен Ӏуьналлехь болуш болу шен йижарий а, иза уьш кечбелла, Ӏатарш а диттийна, арабовлийтар. Тахана гуш ду-кх вайна, вай кечбелла хила болуш болу цхьаболу зударий, оцу маре бахаза беш-м, сонта а хилла, итт маре дезаш шайтӀан цхьана хӀуманна кечбелла хилчий дара цхьа хӀума. Марехь болу зударий, итт маре бахаза болчаьрга тӀехула лелха гӀерташ бисна вай. Царна тӀехула лелха гӀерташ. СубхьаналлахӀ, марехь ма йо. Хьайна хьан цхьанне кечъелла езаш яц, хьайн паргӀат лела. Цундела كاسيات عاريات аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀаьхьангахь, тӀаьхьара замангахь, шайн дегӀан хӀу яра, шайн Ӏатарш а диттина, шайн тоьлла духарш а доьхна, кечбелла, божарш юкъахь лелаш хила болуш болу зударий, царна ялсаманен хьажа а кхетар яц аьлла. А хьайн зуда иштта дӀахецна, жоьжахатен чу гӀур чу гӀо иза. Хьайн йоӀарий дӀахецна ахь, кечбелла, Ӏатарш а доьхна, шайн ма тов, жоьжахатен чу бахуьйтуш ву хьо уьш, хӀай, ма бахийта уьш жоьжахатен чу. Уьш жоьжахатен чу баханчул тӀаьхьа а, кхин тӀе АллахӀ Дала жоп доьхур ду хьоьга, хӀунда ца дира ахь церан дола? ХӀунда ца ди ахь церан Ӏуьналла? ХӀунда ца хьийхира ахь царна дин? Стенга яханера хьан ревность? Делахь тхан ма хала хир долуш ду иштта болчарна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, боху: «وشر نسائكم», шу, адамийн зударех гӀо зударий, АллахӀан гергахь уггар гӀо зударий уьш муьлш бу боху? «المتبرجات», арабовлучу хенахь кечбелла арабовлуш берш. «المتخيلات», иштта шайн боларш хаздина, тӀаккха гуттар а шайна тӀелетта духарш а доьхна, шайга божарий, шайга хьовсийтархьама кечбелла арабевлла болуш болу зударий, شر نسائكم. Шу уггар гӀо зударий уьш бу шуна. ТӀаккха кхин тӀаьхьа боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: وهن المنافقات. Уьш мунафикъаташ бу. Аллаху акбар. Ма чӀогӀа кхерам белли, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кечбелла дӀалелаш хила болуш болу оцу зударшна: هن المنافقات. Мунафикъаташ бу уьш аьлла, оццул чӀогӀа аьлла-кх цо. ХӀан дац цигахь лууш дерг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш динах боьхна бохург дац. Делахь а цара лелош болу боху мунафикъ нехан, шайгахь дин доцуш, тӀехула дин дуьйцуш, шайн кийрахь керстаналла хьулдина болуш болу мунафикъ нахех тера бу уьш, царах тера белла уьш, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша царна гуттар чӀогӀа реза ца хилар, тӀаккха уьш Далла гергахь къа латош хилар. ШарӀангахь цара латош доккха гӀалат хилар и билгалдоккхуш аьлла ду цигахь. Цара хӀун дан деза? Сихонца царний тоба а дина, шайн хьал нисдан деза цара. Божарш юккъехула ма лела, хьайн гӀуллакх доцчухула ма лела, хьайн хӀусамдас хьайн бакъо ца елча, цхьана а меттиге а ма гӀо. Цундела и белхаша лар ца бичи, и зударий вай тӀаьхьа хьахор ду цхьа хьадис. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахате шен га гайтира, оцу жоьжахатин чохь берш дукхах берш зударий бара элира. ХӀунда шаьш ша ца лало дела, кхин а, дуккха а божарий а гал а баьхна, уьш жоьжахатин чу бига дела цара. ХӀунда аьлча фитна доккха ду царах. Нагахь санна уьш динах тасабелла балахь, беркат доккха ду цаьргахь, дин уммат кхиадо цара. Дукха баккхий къонахой, дукха баккхий имамаш. Имам Бухари а, кхиберш, кхиберш, и къонахой кхиийнарш наной бу. Дукхах берш бисина Ӏаш хила болуш болу наной бу. Амма и динах югӀий, тӀаккха, бохам чӀогӀа боккха бу оцу зудчуьнгара. Ший агӀо, тӀаккха, ларбан безаш хьал ду цунна. Иштта оцу къонахчуьнгахьа эхь-бехк ца хиларх ду хьуна, цуьнга ийман ца хиларх ду хьуна, тӀаккха шен хӀусамнана, шен, тӀаккха я йоӀарий балахьа, я шен куьйгаллехь, шен Ӏуьналлехь болуш болу йижарий балахь, уьзуш ша, уллехьа маьхьрам воцуша, борша стагана лоьра тӀе яхийтар ша и цхьаъ. ТӀе а йохуьйту цо иза. Нагахь санна зуда а йолуша, цо и борша стагана тӀе яхийтинехь, иза Ӏилма долуш йолу зуда а йолуш, нагахь санна цо и борша стагана тӀе яхийтинехь, тӀаккха иза ирчо ю иза, нагахь санна и цунна оьшуш хила долуш долу дарбана зуда яцахь стаг валахь, цунна уллехь ша маьхьрам хила веза, ша дӀа а вахана, цунна уллехь дӀа а хӀоьттина, цунна, уллехь хила везаш ву иза. Амма и ша дӀа а хецна, иза стагана тӀе йоьду ца хууш, зудчунна тӀе ца йоьду ца хууш, я стагана йоьдий хууш, дӀахуьйцуш верг иза, дӀа бох чекхбаьлла стаг ву иза. Иштта, оцу эхь-бехк дацарх ду хьуна зуда ялийначо а, и шен зуда гуттар а чӀогӀа кечъялийтина, нахана юкъе дӀа а хӀоттийна, массаьрга бӀаьргаш къездо, ша хьовса, хӀокху сан зудчуьнга бохуш, массарна а цхьана дӀаюхкуш хила йолуш йолу масен санна, цхьана буьххье хьалайоккхуш йолу, и санна цхьана баьххье дӀа а хӀоттийна, массарна бӀаьргаш къездо, и зуда дӀахӀоттийра. Юха цунна юххе ваха а вахана, цунна юххе къежа а къежаш, цуьнан суьрташ догӀуш лелар, иза эхь-бехк дацарх ду. Иза довш ду вай. لا أقول أين ذهب الحياء, эхь-бехк стенга дахана ца олу ша, ولكن أقول, делахь ша олу, أين ذهب الإيمان, ийман мича дахана баккха кхо. Жайна яздинарг чӀогӀа Ӏилма стаг ву хӀара. Мича дахана эхь-бехк ца баккха ша? Ийман мича дахана иштта нехан боху. Аллаху акбар. Ва боккха боху иза. Иштта и стагга ТӀаккха шен хӀусамнана, я шен йоӀ, я шен Ӏуьналлехь болуш болу, шен цӀахь болу йижарий, уьзза ша дӀа а хецна, хӀордисташкахула а, кхечахьахула а, курорташкахула а и зударий дӀалелийтар, бохбо, йохкецалла лело бохуш, кхечу махкашкахула а и зударий дӀалелийтар, иза а ду хьуна, эхь-бехк ца хилар ду хьуна иза, оцу зудчуьнгахь-м хьала ваха ийман ца хилар дара иза. Тахана вайна дуккха а го, Цхьаццанхула видеороликаш, цхьа хӀун яздинчу фирмехь балахь дай, цхьа хӀун яздинчу балахь дай бохуша, и цхьа зударий гӀовш беттуша, акхар по России массо а концерташ, массо а кест нах, массо а боьха нах юккъехула буьйлабелла лелаша, шаьш цхьа балахь ду бохуша. Цкъа Турце а боьлхуш, кхечахьа а боьлхуша, дӀабевлла лелаш бу-кх. Массо а до видеош тӀехь хьагот, дӀахьажийча пляж ю эццахь, берзина лелаш зударий бу, тегарий бу, оцу юккъехула баха а бан йовлакхаш хьарчийна лаьтташ, вай цхьа зударий бу. Бох беш ду тхо. Тхо цхьа хӀун яздина чохь, ЛН ю, ЛН ю, хӀун яздина цхьа фирма юкъахь бох беш ду тхо бохуша, дӀабевлла зударий бу вайн. Царна юкъахь бисина Ӏаш болу зударий бу, царна юкъахь марехь болу зударий бу, маре бохуш болу зударий, почти царна юкъахь бу метташ вац. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Мича дахана церан ийман? Мича бахана церан божарий? Мича бахана церан къонахий? Къонахий болчу кертахь йолуш йолу зуда Турцехула, кхечахьал керста нахана юккъехь концерташкахула ял лоьлийла ма дац ай. ВаллахӀи, лоьлийла ма дац иза. Цхьа къонах вала ца веза кертахь. Цхьаъ вала ца веза, милла ваьлла. ДӀалелаш бу, дӀалелаш бу. Хьан йолкъуш ю хьерчийна тхо? ДӀахьерчийна йолкъуш ю? Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Иштта эхь-бехк дацарх ду хьуна оцу стагана исламах хӀумма ца хаьа. Исламах хӀумма ца хаьа цунна. Къуръанах хӀумма ца хаьа цунна. До дадас Ӏамийна до цхьа Фатихьат доцург, цхьа эттаг доцург, тӀе дӀабаа ца хаьа цунна. Дала шега лично хоттун долуш долу, цуьнан хаа дезаш, убеждённо и теша а везаш долу иймани, ислами арканаш ца йойсу, цхьа хӀумма ца, ша динах тийша веза ца хаьа, цхьа хӀумма ца хаьа цунна, амма цунна хӀун хаьа хьуна аьлчи, яӀрифу кулла шайъин Ӏан кулли шайъин. И хаьа цунна. Цунна хаьа массо а хӀума, массо а хӀумане хьаьнгара хӀун даьлла, хьаьнгара хӀун дина, хьан хӀун дина, хьанна хӀун хилла, массо а хӀума и дерг хаьа цунна, амма шен динах долу ма ца хаьа цунна. Ша жоьжахатен кӀелхьарваккхун волуш долу, ша теша везаш долу ма, ша баккъала бусулба, кестий а, нагахь санна хьуна ца хаьа хьо, хьан бусулба дин, хьан дин, хьо бусулба хилар, хьан кхачам ца хуьлуш, хьо хаза нехан санна дин чуьра ваха герга долуш долу хӀумаш. Цхьа хӀума ца хаьа, ийман арканаш дийца ца хаьа. Ислам арканаш дийца ца хаьа, ихсан хӀун ю ца хаьа. Ла илаха иллаллах бохучу маьӀна хӀун ду? Аллаху акбар ду? Дац. Ла илаха иллаллах, шена Ӏибадат хьакъ долуш волу Дела вац, Аллах цхьаъ воцург. Ла илаха иллаллах бохучу маьӀна ца хаьа. ТӀаккха юха ваха а вахана, юха ша бусулба ву бохуш ду, дӀалела. Ва хьайн дин Ӏамаде. ХӀара дин вай Ӏамош далахьара, хьарам долу хӀумаш вайн юкъахь хир дацара. ХӀара дин вайн дойуш далахьара, вай бевлла еш хир болуш вай зударий а хир бацара. ХӀунда аьлча вайгахь къонахалла хир яра. Вай къонахой хир дара, хьакъ ма ду тӀаккха. Вай Къуръан суннатах дазделла хир дара. ХӀинца цӀе юьйш лаьтта вай. Юсуш, цӀе юьйш лаьтта вай. Ла илаха иллаллах. Валлахи, боккха ма бу хӀара. ГӀийбат ма де, эладитанаш ма леладе аьлла, совцуш вай дац. Буьхтанаш ма де, наха букъаш тӀехь ма ле, нехан сий тӀе ма кхийда аьлча, совцуш вай дац. Хьарам долчаьрга ла ма дугӀа аьлча, совцуш вай дац. Ванах, вай хӀун хир долуш ду те, вай иштта дагӀахь, хӀей? Вай маца нисдала дохку? Вай Аллахьан тӀе маца дерза дохкуш ду вай? Вай баккъала хьакъ ма ду, муъминаш маца хила дохкуш ду? Вай Делах эхь маца хета дохкуш ду, да? Доза къуьйсуш вай ду, меттигаш къуьйсуш вай ду, некъа довла гӀерташ къахьоьгуш вай ду, массо а хин гонахьа мел йолу меттиг дӀалаца гӀерташ вай ду. Битайш, и цхьайолу меттиг ясийтайш, массо а ма гима гӀертайш. Некъа йиссаш, мусаш юш, и меттигаш хьалаца кечъеш, дӀа хьала дӀа чу юттуш, дӀа меттигаш ю. Шовданаш дадина долу, шовданаш гонахьа болнаш, иштта мелла шовдан тӀе валгӀа, мича вала гӀерташ ву хьо, хӀун дан гӀерташ ву хьо латтана, мича дахьа воллуш ву хьо латта ван. Эхартан кечам бан хьан ялсаманчу ваха хьажа, хӀитталера ву, цхьа 15 шо ма даьлла, хьо хир вац кху латта букъ тӀехь. Хьо вала ма веллинехь, дӀачӀогӀур ду хьан тептар, нет, кхидӀа, ла илаха иллаллах, астагӀфируллах, хир дац хьуна. Хьо валле, хьан эхартан кечам бен, цхьамма дас латта хьан дахьа дацара. О латте деши дети цхьаммо цхьа хьан дахьа дацара. Ма хила хьо цул пис, ма хила, ма вала хьо цул хьера. О дуьнен тӀе вуьсур волуш вац хьо. Иннака маййитун ва иннахум маййитун. Хьо лийр ву хьуна. Хьан везарг, ца везарг лийр ву хьуна. Пайхамаре аьлла ма ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ай Мухьаммад, оццул шен дукха везаш хила волуш волу пайхамаре. Ай Мухьаммад, хьо лийр ву хьуна. Хьо везарг, хьо ца везарг, хьоьца мостагӀалла лелийнарг, хьоьца хилларг ша берриш а лийр бу хьуна, тӀаккха хӀоранна ша хьакъ ду бекхам ма, ша дӀа а лур бу хьуна», баккха сийлахьчу АллахӀ Дала. Эхартан кечам бан хьовса дезара вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дикачу, цӀеначу лайшах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша реза воцу белхаш дӀадохийла вай. Цундела эхь-бехк хьахаделла догӀуш ду вай хӀокхехь. Муса-пайхамар моццул эхь-бехк долуш вара. Ма хаза гӀиллакх дара цуьнгахь. Эхь-бехк долуш вара иза. Берриге а цуьнан къам цхьаьна гӀовш кхетта, шайн дегӀ хи а кхорзуш, шайн гӀовшах Ӏовраш гуш лелачохь Муса цхьа пайхамар цхьаъ бен хила а ца хилла-кх. Ойла е уьш, и санна йистах а ваьлла луьйчуш. Оцу нахана юкъахь тӀаккха Дела цхьаъ вайнаш бохуш, беа къа а хьегна дӀа а вахана иза. Аьлларг ца дина, пайхамарш аьлларг ца динарш бу дуккха а, тӀаккха хӀун дийр ду тӀаккха? Дакъазалла ю шуна иза. И Муса, цунах кхаьрда а кхаьрдаш, цунах бела а буьйлуш, хӀетахь Ӏийнаш, Может, 2000 шо хир ду, может, 3000 шо хир ду. Уьш беллачхьанний дуьйна каш Ӏазабехь бу-кх уьш. Муха хета шуна? ЖоьжагӀатин Ӏазаб тӀекхаьчча, и жоьжагӀатин кхин доккха хир ду. Цара хӀун пайда бина? ХӀун нисдина цара? Мусан дуьхьал бевлла, цуьнан гӀийбаташ а дина, цунна тӀехь буьхтанаш а дина, цара нисдинарг хӀун ду? ХӀумма дац, дакъазбевлла-кх уьш. Цундела хӀара дин вай хьаэцна, хӀара дин вай ца леладой, изза дакъазалла вайна хир йолуш ю шуна нагахь санна. ХӀара дин хьаэцна, хӀо дин гӀаттар таса а делла, хӀо дин къонахой вай хуьлий, тӀаккха, валлахӀи, Дала хӀара дуьне беркат йийр ма ду вайна, кхана долу къематдийнахь ялсамане чу дохуьйтур ма ду вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Цундела эхь бехк хӀун ду боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха калдоккхуш: «أن تحفظ الرأس وما وعى». Ахь хьайн корта а, оцу корта царна йолуш йолу меженаш ахь ларъяр ду хьуна. БӀаьрг, хазар, мотт. Ларбе ахь. Хилахь, АллахӀ Делах эхь хетачарах хилахь. АллахӀ Делан дикачу лайшах хилахь, сацабе ахь, хӀара мотт гӀаттале. Хьайна ца сацалахь, скотч латае хьайна, бетте яхьа вай. ВаллахӀи, и латайина лелар хьуна гӀоли ма ду. ВаллахӀи, хьуна гӀоли ма ду и латайина лелар. ХӀунда аьлча къа латор дацара ахь. «من سكت نجا», хӀара бат сацийнарг, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кӀелхьарвер ву шуна. И кӀелхьарвер ву шуна. Боху ду, хӀара ца сацайой ахь, хьо кӀелхьарвер вац хьуна боху шолгӀа маьӀна ма ду цунна. Иштта хьайн бехке меттиг, цигона хьан ерг ахь ларъяр, Дала хьарам дина хила долуш долу белхашах хьо ларвалар. И ду боху пайхамар, саллаллаху, Делах эхь хетар. И ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала шех эхь хетачу, шен дикачу лайшах дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.